Disponibel na e komunidat. E kurso ta kompletamente gratis i basikamente e ta loke ta edukashon finansiero, kon nos por handle plaka na kas efektivamente. Awe e kurso kinan ta kuminsá no dia shete di novèmber, e ta kuater siman largu, des dia shete, djes kuater, 21 ku 28. E ta kai riba djamars, anto e orario ta shete ora i mei pa nuebe or, anto esaki ta pasobra mayoria di nos ta traha, nos ta tin un orario di ofisina, nos traha te seis or i E ta duna bo e posibilidat di tòg wèl join esaki. Nos tin temanan ku ta importante pa tene kuenta kuné na momento di tuma desishonnan finansiero. Nos tur ta konsumidornan, for di mainta lo nos lanta te anochi lo nos drumi nos mester di kosnan pa por biba. For di kuminda, awa, transporte, tur kos ta kosta plaka. Anto bra si nos no ta siña kon pa manehá esaki efektivamente, tin konsekuensianan ku nos por haña ku lastimosamente por ta negativo. Entonces importante ta por ehempel control di emocion. Con con nos ta haci controla nos emocionnan na momento di drenta supermarket, na momento di di tin cu inverti den algo. Emocion ta tuma control di nos diferente momento. Bo ta rabia, bo ta contento. Tambe ta importante loke ta e procesonan legal. Hopi biaha nos no ta comprende kico ta consecuencianan legal na momento cu nos no ta cumpli cu debe. Esaki ta un lista sumamente largo cu ta hiba na Hasta paga e mesun suma tres cuatro bia mas. Y e siguiente tema for di tres tema cu nos tin ta loke ta metanan. Nos ta desea di conkista mundo, pero nos tin cu comprende cu segun loke nos por afford nos mester tin metanan realistico den bida. Y no solamente tin nan pero cumpli nan tambe. Y na final e ultimo sesion ta loke ta basic of budgeting, con mi por hinca tur esaki efectivamente den e presupuesto cu ami por traha pa mi cas. Wow. Pa duna un splikashon di tur kos. Sí. Awo pregunta, bo a bisa ku lo tin kuater seshon, right? E ta tur na un location of boso ta bai diferente lokatie? Kon esaki ta hinká den otro? Sí. For di aña pasá nos a kuminsá e proyekto akinan. E ta eigenlijk un proyekto huntamente ku Minister Geoffrey Wever, ku ta Minister di Ekonomia. Esaki ta pa trese edukashon finansiero na un manera aksesibel pa e komunidat. Financial literacy of edukashon finansiero na Aruba no ta bekend. Bo no ta hañ'é na skol. Bo no ta haña komo prinsipio na kas. Nos básikamente ta hasi mesun forma di nos mayornan. Esei ta e realidat. I papia di plaka na Aruba ta un tabú. Tur kos ta perfekto, tur hende ta bon finansieramente pará, miéntras ku statistikanan ta bisa kompletamente lo kontrario. Dus den konhunto ku Minister Geoffrey Wever nos a lansa e proyekto kinan aña pasá, nos tin un aña bezig ku nele. I Santa Cruz awor kinan ta nos último distrikto pa aña 2023. Nos ta bai ta na MFA di Santa Cruz. For di dia shete te dia 28 di novèmber. Ok. I pa inskribí, pasobra mi ta imaginá ku tòg wèl e sitsnan ta limitá, right? Entonces eri pa inskribí kon nan ta hasi esaki? Nan ta message boso? Tin un website? Bo por splika mi di Sí. E ta importante pa bisa, mirando ku e ta gratis, nos tin sí kuponan limitá. Lo ideal ta pa hendenan inskribí lo mas lihé posibel. Nos tin dos manera pa hasi esaki, ku ta e promé manera mas simpel ku ta via WhatsApp. Nos tur tin un telefon awor kinan, nos tur tin WhatsApp. Dus nan por djis mas manda nos un message. Kiko e number ta? 568 8848. Importante si bisa ey mi ta interesa den e curso. Anto vanaf daar nos lo manda un formulario cu nan por yena. Anto asina finalisa e registracion. Of nos tin e email tambe cu ta finanzasdenmiogar@gmail.com. Y nan mesun cos manda nos un email terug cu bo nomber y bisa nos bo ta interesa den e curso. Nos lo Caba e proceso di di loke ta e registracion. Y awor si nan kier un of otro mas informacion nan nan lo por yama un caminda tambe? Sigur, sigur. E number tambe ta disponibel. Nos tin un Facebook page cu ta Fundacion Plan di Bida. Y riba nan nos tin mayoria di informacion di locual cu ta trata e curso. Pero manera pa bisa si nan tin pregunta, si nan tin duda nan por tuma contacto cu nos libremente. Ok. Dus nan pone boso lo bai filma esaki tambe ku esnan ku no por logra bai na e kurso nan por wak tòg riba boso social media pa nan por follow pasobra mi ta supone boso kier yega na mas hende posibel ku nan por siña kon pa manage e plaka mihó. Lastimosamente nos no ta bai grab'el mirando ku e ta algo. Gratis, nos no tin camara, nos no ta saca, dus e ta algo un poco mas priva, dus e grabacion no ta tuma lugar, pero si mi por bisa cu e idea ta pa nos haci esaki hopi mas biaha durante 2024 tambe nos ta bay ta activo cu e curso kinan, dunando chance na esnan cu no por a bin, pasobra esaki ta nos di seis biaha, nos tabata na tur seis districto di Aruba, nos a cuminsa na Paradera, nos a bay San Nicolas, Oranjestad, nos tabata na Savaneta, recientemente nos tabata na Noord. I esaki ta Santa Cruz ku ya yega na beurt awor akinan. Pero idea ta ku nos ta bayendo. mas serka di e komunidat pa tambe tur hende por tin e chèns di por haña e kurso aki. Kuantu ta e límite ku di persona ku por por bai? Wèl, nos aim ta sinkuenta persona per distrikto, pero nos ta hopi kontentu ku tur biaha nos a pasa e límite akinan. Dus semper nos ta nos tin un space di mas o menos dies lugá i bo ta wak e interes den e komunidat. Dus semper nos nos feedback ta ta hopi positivo. Kua ta e tópiko òf e pregunta ku mas bo ta haña di dje? Wèl. Kon pa bira mionario? Interesantemente mi trabou, dus mi background ta traha ku deurwaarder. Dus e konosementu di e parti legal ta tiki amplio. Dus semper e tópiko di e prosesonan legal ta unu hopi hòt den e kurso. So nos nos no ta konsiente, esaki ta gewoon ègt general den loke ta nos komunidat, di kiko prosesonan legal ta. Beslag ta yega na bo porta, niun hende no sa ni ni sikiera kiko un beslag ta. Tipo di beslag ku ta eksistí, kiko ta pasa na e momento ku e beslag yega, konsekuensianan, e prosesonan na korte. Esaki ta tópikonan hopi kayente ora ku nos ta den e kurso. E ta e preguntanan mas hasi. I ya, belasting, ku tambe ta un tópiko ku tur hende tin hopi interes riba dje, kon belasting ta funshoná. Esaki ta algu. Fia plaka. Sí, nos na Aruba bo sa papiando riba e tópiko einan, nos tabata den djaluna den notisia i mi tabata bisa ku nos kultura, esaki ta ègt kultura, dor ku nos sa ku nos ta bai haña plaka, mi ta bai fi'é awor, e plaka no ni yega ainda, pero laga mi fi'éle pa ora ku e plaka yega mi pag'é bèk. Anto esaki ta hiba den konsekuensianan hopi negativo. Anto mi por tuma un voorbeeld, tin un evento coming up, tur hende kier bai, sumamente great, pero mi tin e poder finansiero pa bai? Anto bra, bo tin hopi hende ku ya kaba fia plaka. Mi por imaginá, si. Pa por join esaki, ku no ta un, e no ta un problema komo si, pero bo por. Pasobra tur hende ta kontando ku bonus di december. December ta na porta, tur, anto bra lastimosamente nos a tuma desishon a base di un emoshon. Ku despues bo tin konsekuensianan negativo. Of fear of missing out tambe. Korekto. No, esei ta un otro tópiko riba dje, pasobra bo tin social pressure ku na Aruba ta hopi fuerte. Pasobra e tin un tas nobo, ami tambe ke un tas nobo awor. Of un telefon, whatever it is. Si, ta Tur tur loke tin ke ber ku e realidat. Na Aruba nos tin un high standard, living standard, dus nos tur ta ta great. I no nesesariamente esei ta e realidat patras di porta. I mi ke bisa esaki awor aki nan, un problema finansiero ta bati na porta di ken ku ta. E no ta hasi esepshon di kolor, di entrada, di status soshal, e no ta hasi esepshon. Un problema finansiero ta bati na porta di ken ku ta. E no ta importá, òf e importansia no ta ku mi tin un problema finansiero, e importante ta kon mi ta bai sali for di dje lo mas lihé posibel. i efectivamente posibel. Of con por avoid no? Esey ta e idea. E curso ki nan ta pa esey, pa evita pa nos comete foutnan cu por hiba na un consecuencia negativo. Ken bo sta, e grupo cu bo sta target eigenlijk pa bay e Nos curso? e ta completamente habri. Manera mi a menciona, e no ta haci e no ta haci shushu. E no ta haci excepcion di hende. Dus mi por bisa proudly ku nos tabata tin for di diesinko aña di edat partisipando te na 82 aña di edat. Dus e ta e ta hopi uitgebreid i tur hende ta siña algo di dje pa por aplik'el den e momento òf den e temporada di su bida. Claro cu si. Bon, mi kier agradeci bo tambe pa ta hunto cu nos. Tremendo. E informacion ta interesante pa nos. Pa mi lo ta great pa sigui papia, pero e tempo ta bay laga nos tambe. Pero sigur ora dia shete di november e lo bay ta. Sigur, e ta dia shete di november, e biahe nan nos ta na Santa Cruz den MFA di Santa Cruz. Sigur. Danki mi amas. Danki.